Сэрии аас-туор сылларыгар оҕо сааһа ааспыт аҕа уһунугар лаппа чугаһаабыт Татьяна Васильевна ол аччык кэмҥэ оҕо дьоҥҥо кутуйах хаһаастаах хороонугар түбэһии дьолго тиксии кэриэтэ буолара диэн ахтар. Кутуйах тугун хасааһын буллаххына буолунай үүммүт туорах бурдугу булаҕын. Дьэ ону илдьэммит тардан баран үөрүү-көтүү бөҕө буолар бигиһэ саахырдаах лэппиэскэһиибит диэн. Аччыктыыр амырыынын эт бэйэлэринэн билбит Сөдүөрэ Кириһээн Татаарынаптар сэрии бастакы сылларыгар сут-кураан дьыл туран, туох баар барыта имири эстибитэ киһи үссэнэр айылааҕа ордубатаҕа дэһэллэр. Сэрии кэмигэр айан год кураан, туох да суох. От да суох, бурдук да суох, үөн-көйүүр балык да суох. Куобах да уох. Арай түөрдөн үс сылтан саҕалаан бурдук үүнэн куобах үөскээн син өрүттүү саҕаламмыт. Куобах дьолго хото элбээн төрүт да быстыах дьону тыыннаабыт. Ыттаах диби биир. Ол ытынан туттарабыт куобаҕа. Боруоста буолунай туттарабыт. Уон аҕастыын ини күн аайы. Боруоста биһи куобах элбээбитин кэннэ күҥҥэ үстэ кэриэтэ иһиир этибит куобаҕа. Сарсыарда турдахына хойбут куобах баар буолар этэ. Күнүс миннииллэр, онтон киэһэ хоккой буолар. Татьяна Васильевна уонна Федора Егоровна иккиэн түмэлгэ үйэлээх бэлэҕи анаан тураллар. Татьяна Васильевна быйыл үһүс сылын былыргылыы утуйар таҥаһы анаан иистэнэн биэриэҕэ. Оттон бу биэ куобах тириитин аттаран ийэтэ тикпит суорҕанын Федора Егоровна бэлэхтээбит. Бу сирийэ тигэн былыргылыы олох илиинэн кичэллээхтик, олох наһаа улахан үлэлээх. Онон бу улууспут ытык кырдьаастара биһиэхэ бу фондабыт хаҥыырыгар маннык кэрэ үйэлээх, баай историялаах таҥаһы-сабы бэлэхтииллэрэ биһиэхэ үөрүүлээх ыллаа дии. Бу курдук тыыннаах хаалбыппыт биир төрүөтэ ас-таҥас буолбут куобах барахсан диэн махтана ахталлар сэрии кэмин оҕолоро, билигин аҕа саастаах ытык дьоммут. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.